Colocar el primer pétalo de esta manera. Aplica silicona y rellena con papel delgado. Hola, hoy vamos a crear esta preciosa mini rosita, hecha con cinta satinada y con ayuda de un cilindro de cartón. Vamos con los materiales. Cinta satinada rosa bebé, cinta satinada fucsia, cinta satinada rosa claro, cinta satinada verde, cilindro de cartón, alambre, brocheta. Toma la cinta rosada, doblar en dos, presionar con los dedos para marcar la línea. Por este lado, hacer un corte en el centro. Así va quedando. Con el calor del fuego, darle forma curva. En total son 10 pétalos rosado bebé, 4 pétalos fucsia y 3 pétalos rosado claro. Con el cilindro de cartón en la mesa, colocar el primer pétalo de esta manera. La parte satinada va hacia abajo. Coloca una gota de silicona en el lado derecho. Pega el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite una vez más con el pétalo 4. Continúa de la misma manera con los pétalos de color rosado bebé en forma espiral.
Toma un pétalo del color rosado claro, marca bien el centro y cortar. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Toma una pieza. Aplica silicona en la parte opaca. Coloca la brocheta. Enrollar. Toma otra pieza, aplica silicona y pegar sobre el pétalo anterior. Repite lo mismo con el resto de las piezas. Inserta en el centro de la rosa, por la parte inferior. Aplica silicona y rellena con papel delgado. Puede ser papel higiénico. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en dos, cortar con la forma de la mitad de una hojita. Hacer dos cortes en su borde. Sellar con el calor del fuego. En total son 5 sépalos. Aplica silicona en la parte satinada del sépalo. Pegar. Repite lo mismo hasta completar todos los sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro de cartón. Acomoda los pétalos. Y así se ve la rosita. Toma 2 piezas de cinta verde. Colocar ambas cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja.
Hacer 3 cortes en su borde. Sellar su borde con el fuego. Aplica silicona en la parte central del sépalo. Coloca el alambre. Pegar la otra mitad del sépalo. Agrega cinta floral sobre el alambre. En total son 2 hojas. Finalmente, agregamos cinta floral sobre la brocheta. Y las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.